O sa a yɛn o nyɛma n daalizini maa yaa ku tɔɣa yɛn tooi daŋ domi n tooi ku gbubi foon ka o deeli la. Di zuɣu ni nimaani di zuɣu hadisi maa bi wuhi anabi daa doli so o ni daa niŋ shɛm di naabu maa bi yina di zuɣu di saha hadisi ŋɔ wuhiri ni iin sokam malli amaa shɛba din ni tooi nyɛ musulinima ka shɛba din nyɛ chɛfurinima. Di zuɣu so beni ka o dini nyɛ chɛfura, o yɛn chɛmi ka yuŋ paai ka a mini o laɣinda. Hali ka di ti tooi paai so ŋun ni tooi yɛla ni ŋun bi nyari li, o yi ti nya o sɔrilim ka o nyari li. Wa tashraba dammaha, a mini o yi naan laɣim na ka o naan zaŋ o noli kpa a tooni, a yi nya paɣa n-nyuri ʒim shɛli din yiri na ka nya a haila maa. To take bond with you. N daa ti bɔhi a fali soli ka o yɛli ma lala yɛtɔɣa maa. Dabiɛm daa gbaai ma pam. Ka di nyɛla di yi ti be so lala maa, di saɣindila o tuma, din tooi saɣim o daamiliya. Hali so noli wuni yi mali yaa hali nyama ŋun ni tooi zabi nyuli hali ka di ti tooi wurim o daamiliya. Nyama o yidaan ku tooi niŋ yɛtɔɣa shɛli ka ŋun suhu paligi tam kam o yɛn jɛla suli. Lala bini maa di mali yaa ninsal nyama di be a dabba ni ka be paɣaba ni. So di mali solution. Di mali solution amaa shee bi mi li. To di ŋɔ so yi bɔrili ŋɔ ti ni zaŋ namba ti. Ban mi li beni. Ka ma hali ti kɔŋ zaŋ so wuhi so gba ka o. Ban mi li beni dama nyama so n tooi niŋ rukiya ka di zo. A yi lihi Quran aya shɛli ni karim maa, Waman ya'shu an zikri rahman maa, a yi lihi lala aya maa gbunni, di wuhiri ni a yi be Naawuni jɛma puuni viɛnyɛliŋga, a ni tooi nya ŋɔ. Amaa shɛba dina niŋ dangerous pam ka o bi mi o yɛn doli so shɛli n-kari li. Naawuni zuɣu vihim viɛnyɛliŋga. Ɛhɛn, a bi vihi viɛnyɛliŋga n-kari o, o ni saɣim maa bukaata pam. So beni gba ka di kuli nyɛla ŋuna o mini o ŋun yi ti kpuɣi puli, o yɛn kpuɣila puli maa naai ka baŋ o mini o yidaan zaa baŋya ni n puhi pa kpuɣi puli chira ayi chira ata. A yi nyam ka do so kani o sani o mini o yi kuli laɣim neei biɛɣu puli maa yɛn saɣimmi. Niriba mali di complaints pam. Karinzɔŋ ni niriba ti mali complaints pam ka di kuli nyɛla bɛ bihi paɣaba bɛ ni ka bɛ ni lala bini maa ka di nyɛla ka pahi dua. Naa zuɣu a daa dua yi bi kpɛma ka lala bini maa be a zuɣu a bukaata ni saɣim di saɣim a tuma din tooi wurim a daamiliya din nyɛma din tooi gbaagi a doro ka a tibili hali n kɔŋ a maŋ tibbu. Di zuɣu nimaani di yɛtɔɣa zooya. Di daa niŋ ma nyaɣisim di zuɣu ni ti teela ni teei hadisi maa namba di nyɛla hadisi 2000 di maa hadisi 2814 bee 2148 n bala n tammi n bilan baŋ hadisi maa namba yɛla maa zooya. N ni tirili maa din yɛn chɛ ka hali a yi ku mali foon ka a kpuɣi foon maa lihi di puuni a yɛn nyɛla hadisi shɛŋa ni karindi ŋɔ maa din bɛn be nimaani ka a baŋ ni yɛtɔɣa shɛŋa be oo di bɔri ninneesim. A mali lala problem maa ka a bo bin mi di baŋsim. Ban niŋdi rukiya nim ŋɔ maa bɛ ni tooi niŋ rukiya ti a n doli a bɛ amaa di ku tooi karindi han yini o. Din niŋ ka a malila 30 years ka.